die. No, mama, you no dey die. Make you get motor. So wetin go happen now? We go break this phone. No, no, if you break, I go die. If you break, I go die. They say you go die if you break am. I go die. But you wan make me die. No, mama, no, no, mama, I no wan make you die. Alright guys, welcome back to my YouTube channel. E clear, still your boy Mark Josh. Omo, no come clear again o. My first clean face. This story wey be say I bring for una now, this video now, omo, una gats to dey careful. Because watch how this boy was exposed. How, like young boys nowadays, like how they take dey get mind dey do this kind thing? Yeah. Well, let me not waste your time. All thanks to the pastor that prophesied to that woman to see that vision before. All thanks to that pastor, because not all pastors are the real pastor. Let me allow you guys to watch the video. Subscribe to my YouTube channel so that I will bring you more videos like this. Thank you. Hi guys, this is Sonia Official. So I've been here since around 11 because Mama called. Okay, so she said it's urgent. That's why I had to come, because my PA told me. So I want her to explain to you people everything she has told me. Because I don't want to explain with my mouth. So Mama, please tell them your name and explain everything you told me. Okay. Actually, we've been waiting for him. Na him keep us here. This is around 4 something to 5. Na him we dey wait for am since, because he no dey since wey I come here. So Mama, please explain. Okay, my daughter. My name na Grace Nwankwo, and this one na my own son. Na me born am. I be mama wey dey struggle like other women of my own type kwa. I don try my best send my pikin make e go school. Na university. University o, na university. I say make him go sabi book. When him come back, our condition go change. Go read book. And him don dey go dey read kwa. As him dey take go, some days, some week, him go come back for weekend. Some week, I go send something give am. I go say, "No come," I go send something send go give am. But e come happen say this week, you know, I no expect am. Now I just see am for Monday. On Monday. Monday, normal Monday after, well, quarter to, what is not really afternoon, but na Monday na him come back. Okay, him come back on Monday. Him come back on Monday. Na surprise me because I no plan am. No how, He no tell you say him dey come. He no tell me say him dey come. I no go pursue am now, just usual. He enter him room. I prepare the small thing wey dey kwa give am. He enter. That day pass. The following day, Tuesday, I enter house, sleep. And him too dey him house, dey sleep. Now e come be say for that night, I no too dey sure, but e go be within 1 o'clock. I wake up to come go piss. Na for backyard I dey go o. Now I waka go. As I waka dey enter backyard, I dey hear small small noise. I surprise. But when I come go now, I come see, I see structure wey be like person. And I come see, I see candle light. Me, I come fear because I no know. Although sha, if person go enter house sleep, you no know wetin wey dey happen for night. For that night, I dey shock. Now I look, look, look. I see person wey resemble my son. I no believe. I clean my eye, clean my two eye. Look again. Na my son. Piss don comot for my body finish. I hold myself. Shout, I no fit shout o. Wetin him bin dey do when you see am? My pikin, I never see that kind thing. Me, I be Christian, and I never do such thing. I no know where my son learn am. He carry calabash, candle, light candle, calabash, carry am for hand. Dey do like say person wey dey invoke, wey dey do something. But the only thing wey I hear am talk, na my name I dey hear. E be like say make ground open, make me enter. Because I no teach am that kind thing, and that kind thing we no dey do am for our house. Fear catch me. I just dey watch am, watch am, watch am. Stand here, I dey watch am o. Him do finish. As him do finish, him off the light. I wan shout o. As I wan shout, I no fit shout. I say, no, make I no shout. If I shout, I fit no understand wetin wey dey happen. When him do finish, him off the light. Enter. I hide. As him pass, him enter, just dey watch o. E come be say him go keep am for there. Now I come think. Keep am for where? Under bed for him own room. I close mouth, dey wait. I no fit hold myself. So immediately to the following morning, as I just check, him don comot. Now I waka, waka o, go make sure say him no dey. Open door, check. Dey find, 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 find. I go see the calabash under him bed. Now I come say, wetin be the meaning of this thing? Na my mind come tell me say, remember wetin pastor tell you. Pastor say death. Now I come dey think say na this thing na im wey pastor bin tell me that time, vision wey him tell me say death, say him dey see death around me. Say make I pray. Say him dey see death around you. Say him dey see death. Say e be like say, as him take talk am, e be like say something, either one of my pikin hand no pure, e fit be say e go use me do this thing. Thank God o. Pastor tell you say e be like say one of your pikin hand no pure. Yes. Say wan use you do something. Say he want to use me do ritual. When the pastor tell you this kind thing, na before this thing na dey happen, abi when? Pastor don tell me this thing tey tey before me I come see am. Okay. And as at that time, he give me fasting o, say make I fast. And no be say I do am, the fasting I do am. And if to say I do am, You do the fasting. I do the fasting, do am well well. Pray say me I no go die. None of my pikin go use me do anything, because me I no use my own mama and papa do anything. Anyhow wey e be, God go keep us. I no know say na wetin make, I believe say na wetin make I see am. Jesus Christ. So, come, what's your name? Wisdom. Wetin your mama dey talk? Wetin you feel? Because na you I dey wait for since. Eh? So I want make you tell me truth. Because you now, the way I dey look you, you still be small boy. Eh? Wetin your mama dey talk about you dey do incantation for outside? I wan make you confirm, because I suppose carry police come here, because when I hear the thing first, say you dey do incantation, dey call him name, but na your mama beg me say make I no come with police person, say make we ask you. Eh? So I wan make you tell us the truth. Na only me and your mama dey here. Wetin you dey do incantation for? Na the incantation, I no dey do incantation. You no dey do incantation? You no dey do incantation? You no wan talk truth? Ma, where is the pot you told me? You no dey do incantation. Wetin you carry this pot dey do? Wetin this pot dey do? Wetin? Mama, oh, Mama, wetin be this one na? No, nothing na. Mama, I manage. I don tell you, make you no dey enter my room na. You don tell your mother make no dey enter your room. Madam, madam, You don tell your mother make no dey enter your room. Madam, oh, oh. And this thing now, dem talk say make I no see am na. Mama, wetin be this one? Mama, give me. Dem talk say, Mama, no do. Explain wetin you carry am dey do. Mama, I no dey do anything. Mama, I no dey do anything. I no dey do anything. Tell the world. Tell the world. Wetin you carry am dey do? Wetin you carry this thing? Shebi say you no dey do. Mama, nothing dey inside this thing. Nothing dey inside. Give me am. Nothing dey inside. Wetin? Wetin? I go slap you now. Wetin? Nothing dey inside. Wetin you carry this thing dey do? This thing, dem say make I only dey call your name so that. Wetin you carry this thing dey do? Mama, wait. This house you say now, you like am? You like this house? Okay. Eh? Okay. People wey, my mate dem wey dey drive Benz, dem no be human being. So you wan use your mama drive? You wan use your mama drive Benz? No, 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 you wan use your mama drive Benz? No, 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 no break am, abeg, no break am. No break am, if you break am, I go die. If you break am, I go die. No break am, abeg. Why you go die? Why you go die? Okay, you wan take me and die. No, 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 mama, you no go die. Na just your name na, mama, na just your name, abeg. My name. Only your name now. Na only your name I go call. Abeg, you no go die, you no go die. I no go die. Mama, mama, please calm down. I wan make this boy talk wetin. See, if you no talk wetin make you do this thing now, I go call police, dem go come carry you for here now. You wan go prison? No, I no wan go. You no wan go prison? I no wan go prison. Oya, kneel down first, dey talk the mama, calm down, calm down. I wan make him talk with him mouth. Wetin dem tell you? Mama, this thing dem say, make I just dey call my mother name three times, so I go blow. Three times for where? Only three times, only three. For house. For house. Okay, na when you come back from school? Na when I come back. Na why you come back? You wan use your mama? No, I no wan use am. You wan use your mama? No, I no wan use am. No, I no wan use am. No, I no wan use am. I wan move get money. No, I no wan move get money. You wan move get money. You know say you wan kill am. No, you know, no, na only name wey dem say make I use na. Okay, wetin dem say make you call am? So wetin go happen? Dem say make I just call am im name for 3 days, I go get money. For 3 days, for where? For night? For night, she say you dey call am. For night, for night. So when be the last day wey you suppose call am? Na today na suppose be the last day. Today night na you suppose call am. So that you call me make I die. No, mama, you no dey die. Make you get motor. So wetin go happen now? We go break this phone. No, no, if you break, I go die. If you break, I go die. They say you go die if you break am. I go die. But you wan make me die. No, mama, no, no, mama, I no wan make you die, mama, abeg, I no wan make you die, abeg, mama. Mama, I no wan make you die. No, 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 mama, I no wan make you die, abeg. But why you go go join that kind thing? Eh? Why you go go join that kind thing? Small boy like you, wetin you dey go find money for this age now? Eh? When you still dey school, na your mother dey train you. When you finish school, God go give you work. Wetin you dey go do ritual? Mama, abeg, I no wan make you die. I wan get money. You wan get money? I wan move get money, move comot for here, abeg. But you wan kill your mother. No, no, I no wan kill my mother. I no wan kill my mother. I wan kill my mother, abeg. Dem no go tell you that part. Na that name wey you dey call, na she you wan use. Na she you wan use. Mama, I no know, I no know. You no know. I no know. Na so you for just use kill your mother like that. No. Eh? I no know. When you dey follow friends wey dem dey drive Benz. I no know. Mama, abeg, abeg, abeg. Make you go learn book. Mama, I no know, abeg. I send you make you go find money. Mama, abeg, na money I send you make you go find. Mama, abeg, abeg. You wan kill me? No, I no wan kill you. I no wan kill you. Who go follow you enjoy the money? I no go do am again. I no wan kill you. Oh. I no wan kill you. But as you talk now, this pot we go break am now. No, no, mama, if you break the pot, I go die. I go give am back. Na don tell you, you go carry am go. Madam, no give am this pot. I no go give am. No give am. You say dem say if you break this pot, you go die. You go die. Since you wan kill your mother, we go break am make you die. No, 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 because no, no, mama, at your age, see where you don dey waka, dey desperate to find money. Eh? At your age now, at your age now, na money be your problem. No, no. No, mama, abeg, abeg, abeg. Abeg, mama, abeg. I no fit believe am. Mama, abeg. Mama, abeg. Mama, abeg. Abeg, no break. No break am, no break am. I no wan learn the only one I get. You no go break am now. You go carry am, that your pastor, you go carry am give your pastor. Yes. Eh, but no give am. I no go give am. This thing no dey here this night. You don hear am say today na the last night. So you know how you go do. If na to carry am go meet pastor now, as me and you dey talk, or as I dey comot for here, carry am go. Make dem deliver you, because this thing now, dem don already talk say na this night. You understand? So na you know yourself now, because you don already call him name two nights. I don call am two nights. So remain this night now. So na you know wetin you wan do now, to carry am run now go meet pastor. Because this thing dey this night, I no know wetin go happen. Yeah, na wetin I go tell you. But dem say if him break am, him go die. And me, I no go wan make your son die now. Whether you go carry am go church to make dem deliver am, because the boy now na deceive dem deceive am. Go carry am put. Him no even know say the thing go make you die. I no send you there. I no send you there. Make I go there. Make una, all these children, all these children, I don't know why una dey even find money. Eh? You dey school, you wan buy Benz. You never finish school, you wan buy Benz. Your parents send you go school. Na Benz dey hungry you to buy. You never finish school, you never finish school, make you get work. Na to enter society, enter cult, na you wan do. Make una dey learn o. Make una dey learn. No be through your own you go use learn. No be true, na una dey see wetin dey happen now. Eh? Na so this boy for take kill him mother now without him knowing. Oh, my pikin. No, mama. Na good na I think for you o, but you want, you come dey think me for you. No, no, mama. So wetin you want? Wetin you want? Wetin you want? Wetin you want now? Talk na wetin you want? Wetin you want? Mama, okay, make we go the church. You wan go church? You go follow me go the church. You go follow me go the church. Those boys, you no go follow them again, no. I no go follow them. See your mom, your mother, eh? Chai, I go dey follow her back to back. Now, if anything happen to this your mother, I go hold you responsible. You dey hear me? And this video dey enter online, so people dey watch you. Chai. If anything happen to this your mama, we go hold you responsible. You dey hear me? So respect yourself. Comot yourself from that cult wey you dey. Follow your mother now, make una go do deliverance, because these people dey deceive you. Na kill dem wan kill your mother so. Eh? You dey hear me? So no dey find money too much. Money go come. Just dey hardworking and be prayerful, you go get the money. All these ones sef wey dem dey do money ritual, na people wey no get vision. Because if you get vision, you dey work hard, you go make the money. Eh? You no need to do all this fetish something to make money. You no dey last, and you no go dey sleep well for night. Eh? But that one wey God give you, na him you go dey chop, dey get yourself. Eh? No do this thing. If dem ask you for one thing now, next time kwa dem go ask you for your own head. You no go fit dey sleep well. So bad thing no good. Make una no dey do all this thing. Okay, thank you, ma. So mama, you go go church, abeg, no miss am o, abeg. As you see me so, I dey go. I dey go. I dey go. Me, I don dey go from here. No wahala. Okay, guys, don't go, don't go. I carry better come for una. Guys, I know say many people now una don dey find how to dey import una things from China and Turkey, like wares and other things wey you need, any kind of things wey you dey sell or wey you need for your own house. You don dey find way how you wan take dey import from China and Turkey. Guys, make una no worry una sef again, because SurePlug now dey for your doorstep. Only wetin you need to do na just to use this link wey dey my comment section. Click am, join the group so that you go fit dey order from your house. Okay, you no need to waste money for flight to dey go Turkey or China now to order things. You go dey your house, order your things, dem go waybill am for you come. So guys, na SurePlug be this. No go dey delay yourself or go dey waste money for flight. So just click on the link now.